Күңелле сырға менәбеҙ, быуанып быуып уйнайбыҙ, әйберҙәрҙе тултырабыҙ, тегермәнде тотабыҙ, күрһәтәбеҙ беҙ юлды, белеп өйрәнәбеҙ. Мажаралар илендә бик тә күңелле беҙгә, Мишо менән Робинды ашығабыҙ күрергә. Мажаралар илендә бик тә күңелле беҙгә, күңелебеҙҙе дуҫтарыбыҙ көтә. Мишо һәм Робин. Ас ҡошсоҡтар. Сәләм, дуҫтар. Ишек алдын тәртипкә килтерәһегеҙме? Ҡайсы менән һаҡ бул, Мишо. Робин, нимә булды? Оя. Алай ҙа күреп ҡалдың. Ой, матур ғына ҡошсоҡтар. Моғайын улар асыҡҡандарҙыр. Миша ем килтергәнсе, һин улар янында булып тора алаһыңмы? Шәп уй, Робин. Эйе, һин, Мишо. Зинһар, шәберәк бул. Улар бик ас, күрмәйһеңме ни? Айыухан, Миша менән Робин ҡош балаларын тапты һәм улар асыҡҡан. Тиҙерәк ашатырға ине уларҙы. Туңдырма. Мишо, туңдырманы ҡошсоҡтарға ашатырға ярамай. О, Робин, афарин. Миша ҡошсоҡтарға аҙыҡ килтергән. Бына ошо туңдырманы. Эйе, Миша, мин һиңә баштан уҡ әйтергә теләгәйнем. Ҡошсоҡтар туңдырма ашамай. Улар бөжәк һәм селәүсен ашаймы? Ысын? Күҙ алдыңа килтерәһеңме? О, бәләкәстәр ныҡ асыҡҡан. Миша, зинһар, бар тиҙерәк селәүсен бөжәктәр килтер. Эй, Мишо, анау таш аттын ҡара әле. Селәүсен юҡмы? Ҡойолған япраҡтар аҫтын тикшер әле. Йәшенеп ятмайҙар микән? Ана ул! Афарин, Мишо! Ура! Ҡошсоҡтарға селәүсен таптыҡ! Нимә? Селәүсен ҡастымы? Чип, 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 чип. Эй, егеттәр, тыңлағыҙ әле. Ҡошсоҡтар тынды. Әсәләре ҡайтҡан икән. Бик яҡшы. Афарин, дуҫтар, һеҙ ҡошсоҡтарҙы ҡарап торҙоғоҙ. Хәҙер уларға бер ниндәй ҙә ҡурҡыныс янамай. Ә беҙ киләһе мажарала осрашырбыҙ. Хушығыҙ!